Sugar Shane Mosley a pone riba su cuenta di Twitter despues cu Ricardo Mayorga ta papia yen di disparate na Las Vegas y nervionan a subi y mi ta cla pa bringa cune den pelea di revancha ya cu na 2008 mi a knock out, Mosley a bisa. Dia 29 di augustus ami y mi yiu ta bay haci historia. Nos dos ta bay bringa den e mesun programa y Mayorga ta bolbe haña un sota. Y Turner tambe a organisa camp e aña aki hunto cu instructor di Venezuela. Mirando ku tin kompetensia lokal i internashonal a bolbe trese coach di gimnasia artístika pa yuda den e camp. Nos muchanan falta mas konfiansa i mester train mas dia den siman. Vamos bien, yo vine en una oportunidad en abril, preparamos a las niñas y de abril ahorita han mejorado, se ha visto el cambio, pero todavía falta más para poder llegar y hacer un buen papel en la competencia de Panamá, que es el objetivo. ¿Qué falta a ellos? ¿Tienen un poquito de miedo o qué pasa? Sí, en gran parte el temor o le falta más confianza y más trabajo en preparación, más días y más horas de entrenamiento, porque esto es muy repetitivo. Sí, bastante repetición. Bastante. ¿Y tú ves que necesita más flexibilidad también esas niñas? Sí, tanto trabajo físico en preparación y de flexibilidad, pues. La parte técnica y flexible. Hay varias niñas que tienen buena flexibilidad, pero las otras no. Y son como flojas para hacer la flexibilidad. Sí. Tiene que dedicar más días en la semana para practicar. Sí, bueno, nosotros allá en Venezuela trabajamos todos los días, de lunes a sábado. Y aquí tengo entendido que trabajan 3 días a la semana. Entonces sí sería bueno trabajar todos los días, por lo menos de lunes a viernes, de manera que las niñas con las repeticiones diarias vayan fijando en su mente y en su cuerpo cómo es el trabajo de día a día. Sí, así tú ves que con más trabajo hay talentos aquí, pero necesita más trabajo. Sí, se necesita más trabajo, así como para la gimnasia, como cualquier deporte, entre más se trabaje o más dedicación tenga, verán mejores resultados. Pero para ti, tú ves que va bien, sí, con esa muchacha. Van bien, pero pudieran estar mejor. Pero para estar mejor hay que trabajar más, más días y más compromiso, tanto de los niños como los padres, de no faltar. O sea, los días que se va a entrenar, no faltar. Campeonato di Caribe cu participacion di ocho pais di Pony League a start riba dos tereno na Pos Chiquito. E resultado di ayera ta Puerto Rico, ta dal Bahamas 13-0. Guatemala, cu ta conta cu un ekipo di mucha hopi chikito y estatura y poco nivel di beisbol, ta perde 39-1 contra Panama. Venezuela ta gana Team 2 di Aruba, esta Team Host 6-0. Aruba 1, Aruba Champ, ta blanca St. Martin 30-0. Awe, e muchanan di Guatemala ta bolbe perde cu score abulta di Puerto Rico y St. Martin ta cay venci na man di Venezuela 24-2. Pa un torneo asina, mester prepara team nan mehor di beisbol. Perde cu score grandi, 39-1 y 30-0, no por. Djis bin participa, pa e organisador nan bisa cu tin 8 pais, pero un nivel di nada di gaba. Un cos, mester yuda beisbol di Guatemala. Pony baseball ta pa mucho ng baseball. Mi ta Guatemala un pais cu ta trahando den baseball, mi ta kere awo cu nan ta bisa introduciendo mes cu Pony League pa nan siña conoce e sistema cu nan, anto ja, mi kier por nan haci esfuerso pa nan yega aki Aruba pa participa den programa. Mi ta kere cu den reunion regional nos sigur nos bin cu dilanti pa wak con nos por yuda nan tambe pa nan build up nan baseball pa nos region. No ta tin bruhamento di edad cu esey na di nan parti? No, mi ta kere cu ta loke ta 10 under, den caso cu nan. Mi ta kere ta un bon les pa nan tambe wak pa nan por prepara nan mes bon pa un torneo aki. Bon, esey ta di Pony League y ayera tin e wega final di futbol junior, un Dakota ta dal Britannia 3-1 y bira campeon junior. Tambe tin continuacion di Liga Menor, RCA ta gana Britannia, SV United 3-1 y ta pasa pa di dos posicion. Dakota ta lider di menor cu 12 punto, RCA ta sigui cu 7, Britannia ta keda cu 3. Y pa promocion degradacion, ayera Britannia, no ta, Young Aruba y River Plate a empata. Awor tur dos tin 8 punto. River Plate cu miho average di gol cu Young Aruba. Pero ayera mi tin informacion cu AVB a manda un karta pa River Plate i e tim. Si tin empate, tin un wega full di nobo, no ta konta averahe di gol mas. Shona, esaki ta kosnan ku no mester tuma lugá awor aki. Promé ku el a kumsa mester a bisa, ok, si tin empate no ta konta na gol, pero nòre ta kabando ta bin kesei. P'esei dirigentenan di River Plate ta basta desapuntá ku e desishon aki ku a wòrdu tumá den dirigentenan di AVB ku ta buska problema pa nan kurpa sin tin mester. Pasobra tur momento, tur kaminda, tur pleba, ta averahe di gol ta konta. Ronnie? Ta bisa si bo no trece delanta bo ta trece descrampansia den tur bo sistema e credibilidad den bo organisacion. Pero ban spera ke konan ki caba y cu nos tambe gana ki dia ta? Mañan no? Mañan, mañan cu sigui sigui. Danki Cadochi.